Prokuradora Direitus Umanus no Justisa, liuhusi Diresaun Fiskalizasaun no Rekomendasaun, kontinua akompaña kazu asédiu seksuál ne'ebé envolve husi dosente permanente inisiál MFB, hasoru estudante feto sira iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Asuntu ne'e hato'o husi Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio da Silva Guterres Lamukan, ba jornalista sira, kinta-feira, loron 16 fulan Outubru, tinan 2025, bainhira partisipa iha komemorasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba dala tolu, no komemora loron trajédia Balibo Five ba dala 50 iha Balibo. Prosesu ba kazu ne'e labele hein de'it husi reitór UNTL atu foti medida disiplinár ruma, maibé vítima sira presiza foti prosesu legál, hodi buka advogadu sira, atu nune'e bele foti prosesu ba Ministériu Públiku hodi responsabilidade legál. Prosesu ne'e ita labele hein de'it husi universidade ninian, husi reitór ninian, atu foti medida disiplinár. Maibé ba vítima sira, ema sira, maluk sira ne'ebé ke sente hanesan vítima, sei bele foti prosesu legál. Katak buka advogadu, depois foti prosesu ba Ministériu Públiku, atu investigasaun, atu husu responsabilidade legál. Agora, kestaun ida ba universidade ninian ne'e atu foti, atu investiga, atu haree se iha violasaun ba kódigu ou entaun prinsípiu sira ne'ebé ke ba universidade ninian karik. Ne'e kestaun ne'ebé ke ne'e ita hein katak reitór ou responsavel sira iha universidade, Konsellu Disiplinár Universidade nian bele foti lalais medida sira. Mas problema ne'ebé ke importante liu ba provedór maka ha'u hanoin prosesu legál. Tanba ne'e asédiu seksuál i la'ós foin maka akontese, akontese kleur ona, ha'u hanoin husi manifestasaun ne'e ita mós rona katak iha vítimas barak ona, entaun vítima sira maka tenke iha korajen ba buka advogadu atu halo foti prosesu legál. Ha'u rona katak sira aproxima ona advogadu ida atu, ne'ebé ha'u hein katak, ha'u hanoin prosesu ne'e sei lori tempu, maibé prosesu rua ne'e la. Mas ita mós hakarak husu responsabilidade husi UNTL ne'e hanesan instituisaun públika, ne'e universidade públiku nian. Entaun, reitór ou konsellu disiplinár tenke hola medidas atu garante katak universidade ne'e labele sai fatin ba predadór seksuál sira. Sai ba fatin ba ema ba atu estuda, ema ba atu halo peskiza, depois ne'e tenke fatin ba sosiedade akadémika nian atu halo estudus nian, la'ós presiza hein keixa, maibé kazu ne'e akontese, ami, diresaun fiskalizasaun ho rekomendasaun bele akompaña prosesu ne'e. Iha kedas kuandu manifestasaun ne'e, orientasaun sai ona ba diresaun fiskalizasaun monitorizasaun atu halo akompañamentu hodi haree i mós iha nesesidade bele hato'o mós relatóriu relasiona ho asuntu. Akompaña husi haree vítima sira iha seguransa ka lae atu lori kazu ne'e ba, tanba durante ne'e kan vítima sira sente dehan sira ta'uk atu halo keixa. Entaun, ita tenke garante katak vítima sira la iha, la hetan. Aleinde ne'e, PDHJ mós husu ba responsabilidade husi parte UNTL hanesan instituisaun públiku, reitór no konsellu disiplinár tenke halo medida ruma hodi garante katak universidade la'ós sai fatin ba predadór seksuál, ne'e fatin ba akadémiku. Tuir Lamukan, la presiza hein keixa husi vítima, maibé kazu ne'e akontese ona, diresaun fiskalizasaun no rekomendasaun akompaña kedas prosesu refere. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.